Djentis parti 2 parti 2 di es kontinuason di live purki es korta live parti 2 parti 2 djentis parti 2 di kontinuason di es konversa li ki nu sa ta tinha ok parti 2 di es konversa li ki nu sa ta tinha ok parti 2 nu bai djentis nu entona konpartilha-l di novu pamodi Xa-m oi si son sa ta sai. Parti 2. Para di djentis. Para di, N torna konpartilha-l di novu djentis. Pamodi nu ten ki nu ten ki fala midjor sobri es asuntu li. E ta ser más kurtu. Para di N torna konpartilha-l di novu, djentis, pamodi nu ten ki nu ten ki fala midjor sobri es asuntu li. E ta ser más. Nhos diskulpa-m. Nhos spera li djentis N ba ta konpartilha manenti Pa tudu mundu konpartilha Pa tudu mundu konpartilha djentis Pa tudu mundu konpartilha Tudu mundu konpartilha Parti 2 É un trabadju di tudu i para todos Kuzê ki N kre fla nhos li sin i I nu kre sabe más un bês kel pergunta li I kual é soluson ki Kabu Verdi tene pa resebe diportadus? Nu kre sabe keli gentis. Gentis, gentis, si nu ka sabe keli nu sta na un disgrasia ta ben live kai. Kel é ka prublema, kel é parti 2. Gentis, nhos risponden li, nhos risponden. Ami ti inda ningen ka risponden kuze ki sa fazedu na Kabu Verdi pa pripara pa resebedu diportadus. Ok, N kre sabe, N kre sabe kual e pulitika ki sa ta inplimentadu pa kon ki resebe diportadus. Pamodi, ka nhos fla-m pamodi Kabu Verdi ka sa ba ten diportadu. Merka sa ta faze un e masiva purke e tudu Stadus Unidus di Amerika kes pesoas ki sta na risku ka nhos ben fla-m pamodi pa ka sta un kabuverdianu la nu nu para nu pensa agora familia na Kabu Verdi tene kondisons di resebe familia? Sim, e Josinho, e yeah, bu tem razão, bu tem razão. Ah, Carlos Veiga, Carlos Veiga foi na fim di mandato entrada di pamodi Trump, si bu poi Trump e Biden, Carlos Veiga ka sta la pamodi Ulisses tem só 8 ano la na governo ku el. Bu tem razão, dja-m corrige, dja-m corrige. Bu ten razon, ma Carlos Veiga sina un dukumentu ki ta omenta i ta omenta diportason. Bu sta sertu. Oh, ah, i António Carvalho, dja N faze un konta, dja N analiza, dja N situa, dja N intendi ki Carlos Veiga foi, acho ki foi na fin di Obama pa, pa entrada di, di Trump. Kel-li ki N odja. Agora, si N sta eradu, N ta ba nvistiga-l midjor. Nhos risponde-m li. Djentis, nhos risponde-m. Kuzê? Anos é kabuverdianu, anos nu sta na Europa, anos nu sta na Kabu Verdi, anos nu sta na Merka, anos nu sta na kontinenti afrikanu. Kuzê ki nu sabe? Kual é prujetu, kual é planu ki sta ta priparadu pa resebe diportadus? No, djentis, ami N kre. N ka kre pa nu en pa nu en papia kel ki nu ka sabe nau. Ami N ka sa papia di lei pamodi N ka ta ntende di lei. E foi sin, axu ke foi, e foi na fin di Obama. Ma ami kela, kela N ta ben djobe-l midjor, N ta ben djobe-l midjor i di Carlos Veiga pamodi sa e foi na Obama. Ma, ma nu dexa pa la. Nu foka go na keli, nu foka na keli. Kuze ki Kabu Verdi sa ta faze pa resebe diportadus? Djentis, kual é soluson ki nhos ta da li pa nu resebe diportadus? Kel-li ka sta papiadu, nhos sa ta odja. Nhos risponde-m, djentis. Nhos risponde-m. Ah, nhos risponde-m. Kuzê ki anos nu sa ta faze pa resebedu diportadus? Ami N ta fla nhos klaru, nhos obi un koiza li, nhos obi un koiza li muitu inpurtanti li. Guvernu debe risponsabiliza. Ami N ka sa ben manda dinheru pa ninhun nen nada pa ba djuda diportadu na Kabu Verdi. Ami na mi kel-li ka sa kontese. Guvernu di Kabu Verdi dja ten 10 anu, sen faze 10 anu na puder, e dadu montanha di dinheru, el ki é risponsável. É ka na Covid 19 ki nu ta ntende, pamodi Covid 19 é un krizi ki sa ta daba na tudu lugar na undi ki es ka tinha kumida, es ka tinha kondisons. So nha grupu nu manda 300 i tal kontu, 3 mil i tal dóla. Ok? Mas na kel koiza di diportadu li, guvernu ten ki ten spasu pa resebe, e ten ki ten kumida, agua, ropa, kondisons di resebe kes mininu, modi ki ta fika? No, no, mi sa ta pensa futuru, ami, djentis, nu ten ki pensa futuru. Kuze ki guvernu sa ta faze pa resebe kes diportadu? Pamodi kes diportadu txeu, talves, nu ta poi entri aspra la sina, sta nka sa sai di kadia, Pamodi e pode pegadu na trabadju ilegal, ami N sa ta faze un supozison, ka? No nu ten ki sta preparadu pa tudu, no nu ka tene dadus konkretu. Li ami N ka sa fala di lei. Nhos obi li, ami N ka sa fala di lei pamodi N tene advogadus ki sa ta ben nha live pa ben papia di lei. N tene advogadu pa ben papia di lei, ma ami N sa ta pergunta go, kuze ki sa fazedu na Kabu Verdi pa resebedu diportadus? Kel-li ningen ka sa risponde. Será ki é Kanbra Munisipais ki ta fika risponsável di kada kel imigranti ki sa ta mandadu pa Kabu Verdi? Nhos risponde-m. No ten ki kumesa. Ami u ki N sa ta poi, N sa poi lánpida na menti di povu di Kabu Verdi, na jornalista, N sa poi na, na, na tribunais, N sa ta poi na, na diputadus, N sa ta poi na guvernu, N sa ta poi na Presidenti da Repúblika, N sa ta poi na intelektuais di Kabu Verdi, N sa ta poi na tudu imigranti, N sa ta poi lánpida na menti pa nu para pa nu pensa. Pamodi tudu algen sta viradu pa stranjeru, ami N sta viradu pa Kabu Verdi. Kual é soluson ki sa ta kriadu ô planu ô prujetu ô stratéjia di rasebe diportadus si mandadu di Merka. Nhos kre pa mandadu, nhos se mo ki diportadu ta mandadu? Oji N fazi un live ku un diportadu. E fla kantu e ba Kabu Verdi, e largadu na aeroportu, el so ningen ka ba resebe-l, e tivi ki toma un taxi sen dinheru pa algen ba paga na zona ki el kantu e ba pasa feria, Na Kabu Verdi, ke ke e bai pa kel zona, mudjer ka abril porta, e ka paga taxi, e torna entra na kel mesmu taxi, e ba e ba pa Terra Branka, pa se amigu ke sta fumaba ses padja antis kantu e pasá féria, pamodi e ba Kabu Verdi un bes, ke a pasaba féria, pamodi e binha di Kabu Verdi mininu, e binha di Kabu Verdi mininu. I es diporta-l kantu e txiga na aeroportu. E fla, E dizanima el so xintadu, ka ten ningen. E djobe riba, e djobe baxu, e djobe ningen pa kuida del. Pulísia pô-l dedu na print, na na dedu na print, faze-l fotu, papia tudu koiza, txoma-l di bandidu, abo é disgrasiadu, Amérka so faze disgrasiadeza, gosi ku djo ben pa Kabu Verdi. Kantu es ka faze-l tudu kuza, es larga-l. Es larga-l riba di txada. Nhos sa ta odja? Es larga-l riba di txada. Nhos tene noson, djentis? Nhos tene noson kuzê ki kontise? Ah, djentis, nhos responde-m. Nhos tene noson kuzê ki kontise? Nton, kel-li é sô pa nhos tene un noson, sô pa nhos tene un noson ki nos, nos governantis, nos govérnu di Kabu Verdi, Inda ka kria kondison, ka kria kondison, ka, ka kria kondison di, di rizolve es prublema li. Agora, kual é soluson ki ten pa kon ki, nhos obi, soluson ki ten pa kon ki ora ki un kes imigrantis ki sta li mandadu pa Kabu Verdi, mo ke ta ser risibidu na Kabu Verdi? Kel-li ki é pergunta, é un koiza sinplis. É un koiza sinplis. Nhos responde-m, djent. Nhos responde-m kel-li. É un koiza sinplis. Nhos responde-m, djentis. Nhos para di N djobe un kuza li pamodi N tene un, N tene dos, N tene tres. Nhos para li, djentis. Djentis, nhos responde-m, nhos responde-m. Nhos risponde-m kual é soluson. Nhos risponde-m, ami N ka sa ta atxa nada, ami N ka sa ta atxa ningen ki é pa, ki é pa, mon ta fla nhos, ki é pa, ki sa ta risponde-m es pergunta li. Alex tem casa para todos. Não, não. Abo tem uh, José Lopes, é bom esse conselho li. Casa para todos é um bom solução. Agora, não, abo tem, é capaz tem casa para todos. Sta la bu ta txiga bu ta poi algen, é ka si nau. Abo kel-la é bu ideia ki bu sa ta da. Ten kaza para todos. Djentis, nhos risponde-m, modi ki kel família ta ba kume? Modi ki kel família ta ten akonpanhamentu di psikólogus? Djentis, nhos risponde-m, bo ten ki ten un prugrama pa bu rasebe imigranti. Djentis, N kre, ami ti inda N ka rasebe, ti inda N ka sa ta odja nhos, nhos. Nhos i nhos soluson. Soluson N ka sa ta odja ti inda li djenti. Nhos risponde-m soluson. No, N kre sabe di diportadus di Amérika modi ki ta ser risibidu, kual é prugrama, kual é prujetu ki sta. Djentis, nhos risponde-m, N kre, nun di nhos nhos ka sa risponde-m. Nhos risponde-m, djenti. Nhos risponde-m, nhos risponde-m li. Pamodi N sta so ta lé kumentáriu manenti, N sta so ta lé kumentáriu, N ka sa ta odja. N ka sa ta odja nada, N ka sa ta odja nada di, nada di, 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 di soluson. Ami N ka sa ta odja soluson li si li. Mos fla kaza para todos, ok? I é kantu diportadu ki sa ta mandadu? Nu ka ten es noson la, pamodi nu ka sabe, nu ka ten es informason la. Djentis, nhos risponde-m, nhos risponde-m favor, pamodi N kre sabe, N kre sabe, djentis, N kre sabe, N kre sabe kenha ki é kes, kenha é kes algen. I para di N kre sabe kenha é kes kantu algen ki sa ta bai, na undi ki e ta ser risibidu i kual é prujetu ki Kabu Verdi ten pa es. Prublema ora ki mandadu pesoas pela sobritudu trabadju ki ka ten. Agora N sa ta ben le kumentariu di kada un algen ki traze se opinion, ok? N sa ta ben le kumentariu. E tem casa para todos, um, um bom solução. Refugiados de Angola ka resolvido? Ok. Casa para todos, ok. O governo não vai fazer, o governo não vai fazer nada. Este governo nunca está preparado, esqueça. Por isso que não tem que não tem que tra Ulisses Correia Silva para não para não pode xandelicine. Xampolicine que tá lê para não pode ler melhor. E pur isu ki nu ten ki tra Ulisses Correia Silva pa nu poi Francisco komu primeiro ministro di Cabo Verde. Yes! Casa para todos. Francisco pa kela. Quando houver refugiado de Angola foi resolvido. Ya, ok. O governo não vai fazer nada, ok. Papá Ulisses é pai. Alex dje gajo ki bu blokia dje torna bem djobe kumesa kobabu. No, calma, kanta toma medida kel. Nka sa fadiga kel gosi li no. Dexa-l pamodi algen manda mensajen nton na dexa-l pamodi é ka fixi dexa-l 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 ma ten ki rispeta ok ka nen pirdi tenpu dispos i Alex i sta xeiu prublema go mas prublema ora ki mandadu pesoa pa pela sobretudu trabadju ki ka ten di meu Bu ka ta lé. Dja N lé di bo, mos. Di bo i di Angola. Dja N lé. Kel otu. Soluson é Deus. Ó, Sandro Spinhola. Dizimola. Soluson é Deus. Abo sa ben mete pamodi Deus ki é soluson? Nau, nu ka ten soluson. Nu ten guvernu ki é responsável, nu ten pulítiku, nu ten guvernantis. Ka nu ben mete Deus li si di bo. Igreja, igreja ka sa ta ba resebe-s. Nu ata bai dja. Dja nhos ba ta skrebe, nhos ba ta skrebe. Sa lé kumentáriu. Projetu é é é kaza é kada família pa toma di sel. Kel go ki ka ten família mo ta fika? Nhos nhos ba ta responde, nhos skrebe, nhos da opinion pamodi pulítika li dispos es es ta ba es es ta ba djobe es es ta ba djobe na ó ó José Mendes José ó José ah gosi é Benjó Mendes é Benjó Mendes gosi é ka Jó é Benjó Mendes é Benjó Mendes dja torna kria otu pájina. Jó Mendes dja kria otu pájina. Jó Mendes dja kria otu pájina, gentis. Nhos obi li. Jó Mendes dja kria otu pájina. Xa N djobe nonde ki Jó Mendes sta li. Djentis, Jó Mendes dja kria otu pájina. Ah Jó, abo di bo sta feiu men. El kria otu pájina. Era Jó, Jota i, i Mendes. Gosi é Jó Mendes, ka sin? Jó Mendes, ka bu koba no. Nu ta dexa-u fika trankuilu. Bu ta fika trankuilu men. Bu ta fika trankuilu, ma ka bu koba algen no. N ka sta ben perde tenpu ku bo mas no. Alex, mi N ka ta koba-u. Ah, ok. Nhas obi li. Djentis, nu dexa pa la, nu dexa pa la. Ka nen koba no. Nu fika, nu fika di normal. Nhos risponde-m, N sa ta lé kes kumentáriu li, djentis. Djentis, N sa ta lé kes kumentáriu li. Nhos para li. N sa lé kes kumentáriu li. N sa lé kes kumentáriu li. Pa nhos risponde-m, pa nhos risponde-m kual é soluson. Ten algen imigranti ki tene apartamentu fitxadu ki fronta es ta invadi ses kaza la. Kela ka pode kontese. July Monteiro, Please. Kada algen ki ten se kaza ta kuida di se kaza. Ningen ka sa invadi kaza di ningen. Kabu Verdi ka tantu asi. I blokia-l pateta. I oh, blokia-l pateta. Dexa-l, dexa-l pa la. Dispos, trabadju sta xeiu pamodi algen sta sai txeu di Kabu Verdi. Es fla ki trabadju sta txeu algen sta sai di Kabu Verdi. Nhos é kuma Kabu Verdi ka tene kabesa? Nha, ami sa ta lé kumentariu, nhos ba ta lé, djent, nhos ba ta odja. Dispos, Alex, ami N ka koba-u, ok, ya. Abo pamodi ki bu ka ta konporta sima tudu algen? Abo é stúpidu. Oh, Clarice, dexa-l, Clarice, dexa-l, ka bu priokupa ke no. Sen pasiensia, sen pasiensia. Sta mestedu pedreru, karpinteru, kanalizador, sta mestedu txeu mon d'obra. Kabu Verdi sta meste txeu mon d'obra. Muitu bon. Nu a ta bai mas. Kada ken ta da se soluson. Ami N ten nha opinion. I José, ok. Ana Cláudia, da bu opinion. Da kual é soluson. Nu kre obi soluson di tudu algen li. Pamodi guvernu ta ba odja tudu kes kumentáriu, es ta ba odja tudu. Es ta odja si es ta panha algun kuza pa nu. Nu sta li pa nu da nos kontributu, jenti. Djentu, nu sta li pa nu da nos kontributu. Ki sta, ki sta la ta bai trabadja sa ka kobra karu pamodi algen ta trabadja dja ka viaja. Ker dizer, Kabu Verdi sta ku falta di mon d'obra, ke ke algen sa ta fla li sin. Djentu, nu kre obi mas kumentariu di soluson, kuze ki bo bu podi fla ki podi ki nu ta odja soluson. Kada algen ta da si opinion komu soluson. Alex, txama kel otu li si mi ki sai gosi li. Alex Évora, Ulisses Correia Silva ka tene ideia di trabadja, mas Alex N tene kabesa ta pensa so na Francisco Carvalho. Ah, e ten algen ki fla Ulisses ka tene kondisons, Francisco Carvalho ki ta ba podu la pa pode resolve problema. Ma djenti, djentis, es sta dentu di mandatu di Ulisses, si mandadu otu mes, é Ulisses ki ten ki responsabiliza. É Ulisses ki ten responsabiliza. Bo ka pode apoia algen responsabiliza kel ki ka sta na puder. Djentis, nhos ba ta da opinion, nhos da más opinion. Nhos da más opinion, nu kre obi más opinion. Alex, kenha ki inves, kenha ki invisti na tera ta atxa kuza la, ta vivi dretu. Agora, kenha ki ka manda familia nada, nunka ki ka ten nada, É konplikadu pamodi família ka ta resebe-l ku tudu razon. Kes fla ken ki ka manda família nada, ki ka manda família nada pa ka ba Kabu Verdi. Xandir mi, Alex, ami é bu fan, bu ta fala so verdadi. No, ma Celino, da opinion. No, mi N kre obi soluson. Timodi guvernu ka sa da-nu soluson. Ano nu ka sa obi ninhun soluson. Ulisses foi sa priparadu. Ami priparadu N ka sabe di kuzê. Nhos oi, xa nhos sem pressa. É verdade, sta falta de mão de obra ki kes ke sta la ta cobra caro. Então kuzê ki sta acontece? E sai txeu mão de obra de Cabo Verde, ka sin? Ma bo kes alguém ki sai di mão de obra de Cabo Verde é pamodi sa viveba miséria. Abo, si algen na Kabu Verdi, ki staba na Kabu Verdi, dja bandona Kabu Verdi, dja ba pa stranjeru, dja ba djobe vida pamodi Kabu Verdi ka ka sa ta da-l, ago bu ta atxa un algen ki sai di Merka sa ta ba seta kel ki sta dentu di Kabu Verdi? Nha, nu ten ki para pa nu pensa. Ok? I kaba ten un koiza, li na Merka bu ta resebe, ami N tene txeu kuza, para di, para N ba ta odja mas algen. Sin, li den. Abo bu ka tene bu ka tene rispetu pa ningen Jó i pa ningen ami N ten opinion pa bu pa bu final i nau intendi mo N pensa uh, Jó Mendes nau ki dizimola N ka ka Jó Jó da bu opinion mo ko N pri ko N foka na mi nau nu tene familia ku kriansa mo dexa di kuza mos dispos nu bai mi i Claudia Claudia i Ana Claudia Amarante ami N tene txeu kuza skrive kuza ka é fasil sima nho sa pensa ok ma Claudia. Óra ku ta faze bu ACA, bu ta bu ta skrebe óra ku a universidadi ku ku óra ku sa ta kumesa. N ka si si na Fransa é si. Primeru es ta fla-u free free write. Free write ta signifika bu ta skrebe tudu kel ki ben na bu kabesa brrr sen virgula sen nada. Dispos bu ta ba ta korta, bu ta ba ta midjora-l, bu ta midjora-l. Dispos di 10 ves ta trabadja nel, el ta ben ser kel ki abo bu ta pensa. Nton, N ka sa ta fla-u pa bu faze kel-la nau, N sa fla-u so pa bu pensa. Pamodi é bon algen tra ideia, é tra ideia, vumita, pamodi é ka ora ki un imigranti ben e diportadu ki nu ta ben ki nu ta ben difende imigranti. É ka kela nau. Djentis, nhos obi, é ka bo. Jó Mendes, dexa-l pa la, Jó, dexa-l pa la, nu foka li na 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 kuza, nu foka li na Santa Luzia. Mos fla, Santa Luzia meste konstruídu di novu. Abo Santa Luzia, pulítiku ta da Santa Luzia? Abo ka sta bon di kabesa, abo Santa Luzia e dinheru, e business ki sta la si na mos. Ok, djentis, nu krê obi pamodi Ulisses Correia Silva é mal omi, é mal omi pa lidera Cabo Verde e ami si é pa era mi Ulisses Silva N ka staba na stranjeru. Nton kel algen ki skrebe fla si Ulisses Correia Silva é un mau governador. É un mau primeiro-ministro. Se ka era pamodi Ulisses Correia Silva e ka staba na Cabo Verde. E, e ka staba na stranjeru, e sta na Cabo Verde. Djentis, nhos ba ta skrebe, nhos ba ta da opinion. Nu kre sabe kual é soluson ki Cabo Verde ten pa resebe kes imigranti. Ken pode risponde es situason é Presidente da República, Primeiro-Ministro, os deputados, Câmara Municipal. É preciso coragem, mas este governo não tem coragem para nada. Já tem 8 anos de governação, solução zero. Não, é governo de Ulisses é governo de solução. Calma. Ulisses foi tem solução para tudo coisa. Esse governo que, que ele afronta próprio. Gente, eles respondem, eles respondem. Kuzê ki sa ta kontise? N sa so ta lê pergunta manenti, N ta lê, N ta poi di tudu algen, ka sin, gentis? Tudu algen ba ta lê, ba ta lê kumentáriu di kel otu, nu ta poi ideias, talvês es pode ben odja live, es ben kata, pamodi sa ten ses algen, ses kapanga ki es ta manda ta odja live ta ta tra dadus. I kuantu más es ta ta tra dadus di informason, es ta es ta ba pô-l go djuntu, es ta ba fla sin, ó, kal des ki ta ki ta ki ta ki ta ekipara? Purki kuzê ki sa kontise? N ten serteza ki pulítikus di Kabu Verdi ka tene planu pa resebe diportadu. Kel-li ki é verdadi. Verdadi nua i krua. Pamodi Kabu Verdi sta na un situason krítiku. I Kabu Verdi kada dia más kriminalidadi, droga, álkuol sa ta omenta. Pobréza, mizéria, nível di pobréza sta gravi. Algen sa ta vive ku ménus di 90 skudu pa dia. Nhos sa ta imajina un situason, un algen go ki sa sai di Mérka, ki ta trabadjaba, ki ta resebeba tudu simana ses 50 kontu, 500 dóla, 600, otu 900, otu 800, ki sa na prubléma di ilegalidadi, ki ta dadu pa baxu méza pa dia. Un algen ta trabadja na óbra, na más baratu, el ta dadu 10 kontu pa dia, ki é 100 dóla, tudu dia. Si el trabadja 5 dia, el ten 500 dóla. Si el trabadja 6 dia, el ten 600 dóla. Nhos responde-m, mó ki el ta ba adapta na Kabu Verdi go? Nhos responde-m. Djentis, nhos responde-m es asuntu li. Nton, nu odja go, abo ospital, nu para inda nu pensa, nhos odja li, nhos para N poi óklus pa N pode odja midjor, ok? Pa N pode odja lonji, no para, nen kel óklus li ka sa sirbi nes momentu li. Nhos obi li, nu para nu analiza go, abo ospital tene kondisons di resebe algen? Sa trabadju pa algen? Sta kumida ta ba subi di presu pamodi boka ta omenta. Kustu di enerjia, kustu di karu, di iasi, di tudu koza. Abo, si entra pur izenplu 5000 diportadu na Kabu Verdi, es sa ta ba omenta 5000 boka di un pesoa ki vive na primeru mundu. Ok? I kel pesoa na Merka e ten ospital, e ten tudu kondisons, ma ora ki txiga Kabu Verdi ka ten nada di kela. Agora, kel é kes algen ki ta trabadja. N sa ta fala nhos na kes algen ki ta trabadja. Agora, no oia kes rapaz gostei dentro kadia. Hoje gajus papia un kuza na live muito forte. El fla ki algen ki ta sai di dentu kadia ten algen ki é pamodi daji na mudjer, ten algen é pamodi roba, ten algen é pamodi mata, ten algen é pamodi viola mininu, ten algen ki diversidadis di krimi ka. Ago nhos imajina di go, bu ta panha un diportadu di Merka, nhos odja ben li, un diportadu ki mandadu di Merka, 50 ki sai di dentu di kadia, ki lebadu diretamenti pa aeroportu, podu na avion, mandadu pa Kabu Verdi. Ora ki txiga Kabu Verdi, ta txiga ta tradu jema, bu ta tra pidófilu, bu ta tra violador, bu ta tra asasinu, bu ta tra trafikanti di droga, bu ta tra ki ta roba karu, bu ta tra ki ta salta kaza di algen, bu ta tra ki ta ki ta ki ta ki ta da kasu bodi, bu ta tra un algen violentu i i i ajema di mon, bu ta larga-l dentu di Kabu Verdi. I ora ki el sta dentu di Kabu Verdi, nhos odja un situason, el e ka ten trabadju, el e diskriminadu, ael e ta oi tudu algen ta bebe, ael e ta bebe, e ta oi tudu algen ta bende droga, ael el kustuma bende droga, e ta oi tudu algen ta droga, ael el kustuma droga, ael e ta oi tudu kes mudjer na prostituison, el e ta viveba na mundu di prostituison, el sta na mundu di kriminalidadi. Ora ki el txiga dentu di Kabu Verdi, nhos fla-m kuzê ki el sta ta ba faze na Kabu Verdi? El e ka ten trabadju, el e ka ten ninhun, el ka tevi ninhun instituison pa resebe-l, ael e ta vive atoa dentu di Kabu Verdi. Ael go bai di Merka, el e un bon atirador, el e ta anda ku faka, you ask what you we think. Nhos oi, no, kel-li é kes ki sa sai di dentu kadia. Ami N sa ta fala nhos kel ki sa sai di dentu kadia. Ami N ka sa ta fla-u kes ki família ki ta trabadja, ki sta ba pegadu, ki kel-li, ki N ka sabe tanbe. N sa ta fla-u kes ki sai dentu kadia. Abo bu ta manda un algen di stranjeru ki mata dos, tres algen. Bu ta manda un algen dentu kel ki viola ka se kantu mininu, ki pa fin é pegadu. Di un algen ki ta dadji na mudjer, ki da pankada, ki fa, ki é violentu. Di algen ki roba más di 50 karu. Di un algen ki bende kokaína, ki tive monti dinheru, pamodi sa ta bende kokaína, ma un dia es pega-l es pô-l na kadia. Tudu ses rikéza dizaparese. El sta frustradu. Un algen ki faze tudu tipu di krimi, abo kel algen ta txiga dentu di Kabu Verdi, el ta txiga na aeroportu, pulísia di Merka ta ntrega-l na pulísia di Kabu Verdi, el ta fazedu fotu, el ta fazedu fingerprint, ki é print di di bu dijital, el ta fazedu, pulísia ta larga-l na aeroportu. Ta fla si, Gósi bu pode bai. Es ta pô-u la na sala di na undi ki tudu algen ta sta. Abo bu ta txiga, bu ta sai, bu ta fika la, sen ajéma, sen nada. Abo bu sta livri, má déntu di un kadia. Agóra, na kel kadia ten táksi, na kel kadia ten, ten iasi, na kel kadia ten otokaru, na kel kadia ten rabidanti, ten pexera, ten tudu. Óra ki kel algen ki na Mérka dja sta trenadu na kriminalidadi, El é trenadu, el é balizadu, pamodi un, un, un bandidu da Mérka ku un bandidu na Kabu Verdi é dos algen diferenti. Na Mérka, pulísia, kanbra ten pa tudu ladu. Nhos odja un situason, eh? N sa ta mostra nhos di kes sai di dentu kadia. Na Mérka ten kanbra tudu ladu, ten pulísia tudu kau. Ten pulísia, ten CIA, ten FBI, ten di tudu. Ten lei, ten tudu kontrolu, rua é tudu organizadu. Si bu sta na un rua bu da tiru, pulísia ta sabe na undi ki tiru dadu. Pamodi ten koza tudu ku satélite, tudu kontroladu. Na Mérka tudu é kontroladu. Bu ka pode fuji di pulísia, pulísia ta sta bu tras ti e pega-u. É li é sériu. Si bu mata un algen na gósi li, akredita ki bu abo mo é li es ten un penti finu ki es ta pega-u na undi bu sta. Bu ta uza karton na un karker loja, es ta sabe na undi bu sta lokalizadu. Ago nhos imajina ago na Kabu Verdi ki bu ta uza karton Bu ka ta sabedu na undi uzadu, ka ta sabedu nen kenha bo é. Na undi ki ka ten kanbra, nen lus di noti ka ten. Kes koitadu dentu Kabu Verdi sta na kasu bodi. Ago nhos imajina, ah, what you do want to see happen, what to do what want to see happening. Kele, kele ki pergunta. Skrebe na kriolu, skrebe na kriolu pa N ntendeu midjor. Skrebe na kriolu, N ta ntendeu midjor. Pamodi kela N ka sa ntende. Nhos risponde-m, nhos risponde-m. Abo bu sa panha un algen ki é alta kriminozu. Si na Merka es ka krel na Merka, agora na Kabu Verdi el ta ser risibidu. Ago nhos responde-m, modi ki el ta modi ki el ta ser na Kabu Verdi? Nhos odja li, xa xa da nhos só un dika pa nhos intende li. Un matador, si el mata un algen dja el mata dos algen li na Merka, el sta na kadia, el sta mandadu pa Kabu Verdi, el óki txiga Kabu Verdi ta txiga un trafikanti ta fla si, odja li, kel gaju la N sa ta da-u 1000 kontu pa bu mata-m el. Kuzê ki el ta faze? El ta studa ti el ta studa pontu fraku di kel algen, na undi ki el ta anda, ki óra ki el ta sai, na undi ki el ta trabadja, ki karu ki el ten, na undi ki é se kaza, ki óra ki el ta entra kaza, ki óra ki el ta sai di kaza. El ta studa-l tudu se ténpu. El ta pasa un mês ta studa-l. El tene kel 1000 kontu, el ta dadu, pur izénplu, 300 kontu. Óra ku mata-l, bu ta ben toma kel 700 kontu. Kel algen na Mérka dja mata dôs, três algen. El é sta na Kabu Verdi. Aí el, óra ki el ba dadu, el ta fla si, toma pistola, bu toma 300 kontu, N kre pa bu likida-m kel algen li di li na dôs mês. Antis di dôs mês. El ta fla, nau, mi N ten ki ba studa planu pa N sabe mó ki N ta mata-l, pa N ka fika en kauza. Bu sabe, na Kabu Verdi pulísia ka ta sta tudu kau. Ka ten kanbra, ka ten lus, ka ten nada. Kabu Verdi nada ka ten. Kel algen dja mata algen na Mérka, kel algen é balizadu, é un bon atirador, el sabe mó ki el ta mata-u. Pamodi el vive na mundu di kriminalidadi, el vive ku arma na mon tudu tudu óra. Alvês ti kau di trena tiru na Mérka ten. Kuzê ki ta fazedu? El ta podu kel 300 kontu na mon. El komu na Kabu Verdi ka ten trabadju, ka sin? El e ba Kabu Verdi, el sta abandonadu, el sta disprezadu, el ka ta, el diskriminadu, el ku tudu se prublema, tudu se frustrason, ke sai di Merka, ki li e primeru mundu, ke tinha tudu kuza li, el ta txiga dentu Kabu Verdi ka ten nada, na bika, sen kumida, sen kau di fika, sen nada. Ah, dja el ten un mes di mizéria. Abo algen ta sabe ke el é matador. Ma kal ki é soluson ki bo bu ta atxa ma debe podu? Kalma. I kuzê ki ta kontese? Ai el é matador. El sta na Kabu Verdi. El dadu 300 kontu, kai fai ta toma mas 700 kontu óra ki el mata kel algen. Ai el. E ta txiga e ta mata kel algen, un prizidenti di kanbra, un veriador, ô un kalker algen. Na Kabu Verdi, N sa ta faze es alerta li, ninhun prizidenti di kanbra ka ten guarda-kosta. Nhos sa ta ben situason, ka? Ninhun veriador ka ten guarda-kosta. Ninhun diputadu ka ten guarda-kosta. Renato Cardoso matadu fika ka sabedu ken ki matal. Ago nhos imajina ago un matador di Merka ta diportadu pa Kabu Verdi, e ka sabedu si el e matador, ka sin? Abo ta sta djuntu kel ta konvivi, pamo na Kabu Verdi tudu algen konxe tudu algen, el ta ba se paródia, ta sta ta konvivi, abo sta djuntu ku un algen asasinu, un algen violentu, ma bo ka konxe-l nunka se violensia. El senpri trankuilu na se vida, e tene se dinheru ke dadu pa la fai se sirvisu, el e ka dodu ba strida, ba briga ku ningen. Ta fladu si, matan kel prizidenti di kanbra la. N sa ta da nhos un ideia, ka? Ba matan, ba iliminan kel prizidenti di kanbra la, toma e 5000 kontu. Ó, nen ka me 5000, 12000 kontu. N ta da-u pa bu matan kel prizidenti di kanbra la. Toma 700 kontu ô 1000 kontu, óra ku matal bu ben, N ta da-u kel otu 1000 kontu. Nhos responde-m kuzê ki el ta faze. Bu atxa ki el ka ta ba mata kel prizidenti di kanbra la sabendu ki el tene 2000 kontu pa el resebe? Si el dja el mata algen na Mérka, el sta na kadia, el tradu di kadia di Mérka, el na Kabu Verdi, kómu Kabu Verdi sina un kontratu, abo bu tene asasinu ta entra Kabu Verdi. Abo es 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 kuza di di diporta di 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 diporta kabuverdianu pa Kabu Verdi, nho nhos ka tene noson kuzê ki sa ta ba entra Kabu Verdi. Nhos ka sabe kuzê ki sa ta ba entra Kabu Verdi. Nhos ka tene noson kuzê ki sa ta entra Kabu Verdi. Pamodi é ka kson pamodi tudu algen ki ta diportadu é é asasinu, nau, é ka keli nau. É ka keli nau. Ma tudu tanbe é ka santu. Ka sin? I maioria di kes rapaz ki ta sta na kuzas di asaltus i i kes i kes algen ki ta sta na asaltu di asaltu na rua, ta mata, ta roba, ta faze kes kuza tudu ta uza droga. I Kabu Verdi sta ban di drogas. Kokaína na Kabu Verdi sta más txeu di ki na Merka. Ele, más txeu ker dizer proporsionalmenti a populason. Na Kabu Verdi bu ta kunpra un kokaína más faxi di ku kunpra li na Mérka. Nhos sabe kel-li? Bu ta kunpra pédra na Kabu Verdi pa tudu kantu. Bu ta bai dentu di praia, pédra sta bendedu na tudu zóna kuazi dentu di praia. Txeru di kokaína pa tudu ladu dentu di praia. Un algen ki bai di Mérka ku prubléma di frustrason di kadia ki el pasa 5 anu ô 4 anu dentu di kadia na Mérka, ô 3 anu, ki el dja el mata algen, el é ta drogaba, el é trafikanti ô é ki for ki el faze, óra ki el txiga dentu di Kabu Verdi, kuzê ki el sta faze? Ok, el sta ta ba universidadi, ka sin? Ah, nhos responde-m? Nau, dja nhos responde-m li. Nhos responde-m, N krê pa nhos responde-m. Kuzê ki kel algen sta ta ba faze na Kabu Verdi? Dja nhos responde-m. Kuzê ki un algen ki vive na kriminalidadi duránti tudu se juventudi, ki é bende dróga, ki é pega más di 50 pistóla na mon, ki é bende pistóla, ki é da algen tiru, ki é faze tudu li na Mérka, se menti dja sta tudu tudu prugramadu. Nhos responde-m, pulítikus di Kabu Verdi pode utiliza-s. Kes algen ki ta inkumenda algen mata pode utiliza-s. Pamodi es é un algen ki sa ta bai, é kel-la ki es prende, é kel-la ki é ses vida. É mundu di kriminalidadi. El na Mérka, si na Mérka é mundu di kriminalidadi, ku pulísia, ku FBI, ku tudu kuza, el ta konsigi sifra, dja faze tanta asaltus, tanta koizas dentu di Mérka, Agora na Cabo Verde ki um polícia Eli, nhos acredita E pode mata um calquer polícia, e pode mata um calquer diputado, e pode mata um calquer doutor, e pode mata um calquer juiz, e pode mata um calquer advogado, e pode mata um calquer presidente de câmara, e pode mata um calquer vereador, e pode mata um calquer diputado, e pode mata um calquer ministro ki ka tem guarda-costa, e pode mata mãe, pai, fidju, e pode faze de tudo Ke pode faze dentro di Cabo Verde? Cabo Verde sa ta pensa keli? Nhos responden go. Agon, N leba live pa otu dimenson. N fala nhos, N leba nhos poku poku, so pa nhos tene noson. Ano nu pensa na kes imigranti ki sta ilegal li, ki ta ba trabadju, ki pode pegadu, ki ice pode ba buskal, isu tal, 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 algen ki ka ta mata, algen ki ka ta bende droga, algen ki ta bende, anos é kela ki nu sta pensa nel. Agora nu pensa ku kel ki sta dentru di kadia, ki ka pode vive na rua na Merka, o el ta vive na rua na Kabu Verdi. Nhos responde-m. Gentis, nhos responde, nhos uza, nhos uza kabésa, nhos odja un situason ki pode ba kontise dentu Kabu Verdi. Si gósi li nu tene thugs, nu tene tudu kes prubléma, nhos ka pode sai na rua di noti, bu ka pode faze kel-li, bu ka pode faze kel otu pamodi bu ka pode sai ku kordon di oru, bu ka pode sai ku tilifóni, bu ka pode sai ku paka dinheru, bu ka pode pamodi prigu. Nhos imajina kes kriminozu ki sta li na Mérka ki sta mandadu pa Kabu Verdi, Modi ki sa ta ba fika na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nhos responde-m. Nhos sa ta odja un situason? Nhos responde-m si nhos sa ta analiza kel-li ki sa ba kontise. Si nu ten tantu krimi, krimi ta ba fika gravizísimu. Si nu tene tantu morti, kel asasinatu, ago ki é asasinatu. Si nu ten pistola, ago ki ago ki é tráfiku di pistola, ago ki é droga, ago ki é trafikanti. Pamodi kes kriminozus di Merka é ka kriminozus di Kabu Verdi. Kabuverdianu ka sabe kuzê ki é kriminozu. Anhos ka konxe kriminozu. Na Kabu Verdi, algen ta da-u kasu bodi, ta toma-u tilifoni i ta bai. Ah, é mininu, é minis di 15, 14, 16, 17, 20 anu. Di Merka é makakons di pesoa ki ta xinta ta studa antis di faze un ason. É moda filmi. Dja nhos para pa nhos analiza kel-li? Pulítikus dja para pa analiza kuzê ki bu sa ta, kuzê ki bu, kuzê ki sa ta ba kontise? Trump krê, Trump nau, é, é ku Trump, ma Trump ki é prizidenti. Trump krê linpa kriminalidadi, diminui kriminalidadi na Merka. Trump ka meste kriminozu na Merka. Kada kriminozu di se país ta ba pa se país. Kabu Verdi ten ki resebe se kriminozu. Txentis, nhos responde-m. Djentis, nhos risponde-m, nhos, kel, kel é un kri, kel é un kuza priokupanti. Anos nu sa ta pensa pamodi diportadu sa ta ben, o konsekuensia di diportadu txiga Kabu Verdi goi modi? N ten serteza ki sta más di 100 diportadu ki sta dentu di kadia pa mandadu Kabu Verdi. N ten serteza di kel mensajen li. N ten serteza ki sta más di 100 violentu propi ki sta dentu di kadia, ki é violentu dentu di kadia, rapaz ki ki kria na kel mundu la, ki sta ba Kabu Verdi. Es ben di Kabu Verdi alvês mininu, es ben jovens, novu ka, ku juven, es ben adulisenti, ses novu, 8 anu, 10 anu, 11 anu, otu 4 anu, otu 3 anu, otu ate bebê. El kria na mundu di kriminalidadi na Merka. El gosta ba Kabu Verdi. Si na Merka el ta kumete krimi, ago na Kabu Verdi el ka ta kumete krimi? Si na Merka ki ten tudu kondisons ki é pa el trabadja, Li ten kondisons di bu trabadja, bandidu ou nau, el nhos obi li. Abo li bu ten kondisons di trabadja pa bu ka ser trafikanti. Li bu ten kondisons di trabadja pa bu ka ser matador, pa bu ka ta mata algen. Li bu ten kondisons di trabadja pa bu ka sa ta faze, ta roba karu di algen, purki mo li tudu algen ten asesu a ten karu. Li tudu algen ten tudu kondisons di ten dentu di Merka. Ai el na Merka, el é kriminozu, ago na Kabu Verdi go ki ka ten trabadju, ka ten nada, el ten un profison. Ah, Conselheiro Desles, abo ka sa ntende nada, bo entra gosi li bu sa pon bo obi li. Abo, un algen ki ben ku 4 anu di Kabu Verdi, e ten ki diportadu. Un algen ki ten 5 anu ki ben kel di Kabu Verdi, ki kria te domi, e ten ki diportadu. Bu sa fala sen, mas e, é mas di 500. Tony Fernandes, e, ami sa ta faze un balansu. Kabuverdianu quando ta fala mo ki kabu povu kabuverdianu sta preparadu pa kela? Polícia sta preparadu pa kela? Tribunal sta preparadu pa kela? Nhos responden. Não, obi li, Ludivino Vieira é ka governo ki ta bai pamodi Ki ta more é koitadu, ki ta more é é algen disenti, é algen ki ta trabadja dretu ki ta ba asaltadu. Anos nu ka sa ta odja prubléma nau. Anos nu sa ta odja, ah, família ta mandadu, oh, kel-li ta mandadu. Primeru ki ta mandadu pa Kabu Verdi é kes algen ki sta déntu di kadia, ki é kriminozus, kes la ki é priori, primeira linha, é es ki é pa mandadu. Abo es lei li, i N oia advogada ta papia, N ta ben konvida advogadus tanbe, bu sa ta ben, N oia advogada ta papia, N kre ben faze-l es pergunta li, N ta ben konvida-l pa nha amiga, N ta ben txoma-l. N ten mas un advogadu tanbe ki es da-m dadus ki bai ser ta ben pa live, pa el papia sobri lei, purki no nu sa ta foka li na Merka. Ano nu sa ta foka pa djobe advogadu pa legaliza bu situason pa bu pode anda ku bu pasaporti pa bu ka abri porta pa bu ka keli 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 é pa algen ki sta dretu keli é pa algen ki é ka kriminozu ago kes kriminozu go ki ten ki mandadu go é modi go nhos responde-m. Si kadia na Kabu Verdi sta xeiu di algen, es es ka sta ba pa kadia. Agora nu intendi un koisa li. Gentis, pa N, gentis pa N bai ma fundu. Pa N bai ma fundu. Nhos responde-m. Si é pa N bai ma fundu, N ta ben faze un reel sobri kel-li, pa algen pode intendi, pa persebe. Pa N bai ma fundu, nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N bai ma fundu. Xa-m tra kel nota li si mi, xa-m poi otu kaneta. Nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N bai ma fundu, gentis. Fara di. Dja nhos da dedu pa altura si nhos kre pa N bai ma fundu. N ta ben faze un reel oji sobri es tema li. Kel reel ta ten un susesu grandi. Modi ki abo, nhos analiza, gentis, ami N sa poi lanpida na menti di kabuverdianu pamodi mi, ami é pa nhos paga-m ka se kantu dinheru ki é pa N pagadu. Nhos imajina. Algen na Kabu Verdi ta kadia pamodi era dja roba 10 kaza tilifoni, dja roba 10 kaza i i i dinheru, dja roba 10 kaza tilivizon, e ten xis asaltus na rua, e ta podu na kadia. Ka sin? Agora, kel prezu ki sta li na Merka, prezu pamodi e mata, pamodi e viola, pamodi e trafikanti, pamodi el e violentu, e pegadu ku pistola, tudu koza, na Kabu Verdi el e livri, algen na Kabu Verdi ta da un kasu bodi ta sta na kadia. Abo, abo bu ta resebe pilon di bandidu di Merka ta fika livri na rua. Agora, algen dentru di Kabu Verdi ki roba na un kaza di tilivizon, Ke ka mata ningen, pamodi nunka e mata algen. Pamodi na Kabu Verdi é difisil ladron mata algen, é difisil, é difisil. Pamodi se objetivu é roba kel kuza pa la bindi, pa la fuma droga, pa la uza droga. I ael e ta podu na kadia, na São Martinho. E ta dadu un sentensa pa la São Martinho, pamodi dja el roba na xis kaza. Agora go, kel go ki na Merka go ki e roba más di 100 karu, kel na Merka ki e da algen tiru, Kel na Merka ki bende más di ki se kantu kilu di kokaína. Kel algen na Merka ki kustuma mata algen. Kel algen na Merka ki viola más di ki se kantu mudjer ô mininu ô mau ki for, ki kustuma rabenta, fai lokura. El na Kabu Verdi ten más liberdadi di ki ladron na Kabu Verdi. Nhos responde-m li. Kriminozu na Kabu Verdi é mas kal des é mas violentu? Nhos risponde-m li pa nhos intende. Un kriminozu na Kabu Verdi ou un kriminozu na Merka ki sta na kadia na Merka, ki Merka ka kre-l na Merka, el é mas mansu ki kel kriminozu ki sta la São Martinho? Abo kriminozu di São Martinho nos tudu nu sabe kuzê ki es ta faze. Es ta fuma pedra, es ta txera ses kokaína, é trafikanti di droga, é algen ku konxe na komunidadi normal. É pamodi é roba na kaza di algen ô é roba algun kuza, kel-li kel-la, é ba tribunal, tribunal el salva-l un bês, el da-l dos bês, três bês, es ta manda-l pa pamodi el faze un asaltu, ka? Agora go, kel go ki bai go di Merka go é modi? Pur isu ki nhos toma atenson. Es kuza di diportason, primeira linha é kes algen más prigozu ki sta na lista di mandadu. É ka kel algen ki sta ilegal sen dukumentu, nau. Kenha ki sta ilegal sen dukumentu? Kabu Verdi pa nega toma ses di sidadon noba ó lei ó i Lovilson Vieira abo bu ka podi ka toma pamodi dja sta sinadu ten dukumentu abo dja sta sinadu abo guvernu di Kabu Verdi dja toma un monti di dinheru Abo kel asinatura di diportadu ben pa Kabu Verdi é dinheru ki staba la, bo gosi bu ten ki ben paga pa el. Ah, ah, xa mostrau realidadi. Oh, Jó Mendes, xa mostrau realidadi di Kabu Verdi. Xa mostra Jó realidadi di Kabu Verdi, li, gente. Gente, nhos odja li. Jó, Jó, xa mostrau realidadi di Kabu Verdi, ok? Para. Xa mostrau realidadi di Kabu Verdi. Bo sa ta da pa dodu, ou Dexa di brinka, dexa di brinka ku kuza sériu. Kel-li matadu es madrugada li. Kel, kel, kel rapazinhu li matadu es madrugada li, Jó. Oi li, kel-li matadu es madrugada li. La di Kobon. Txada Santu Antóniu. Baleadu. Jó, kel-li oji, xa N lê bu el li. Rip Wilson, Ui, mais um jovem tem a vida ceifada nesta onda de criminalidade juvenil em Fundo Quelém, Fundo Quelém que digo, e nesse Neste amanhecer, nes amanhecer Nhas pezu enlutadu a es gaju ki txoma Wilson Jó, odja li. A Jó. Kel-li é sô pa bu tene noson, pamodi bo pensa pamodi bo sta la Kabu Verdi, algen sta la Kabu Verdi sa ntende ma bo gosi ten internet. Kel-la matadu es madrugada li. Agora nu para nu odja, li na Merka. E ago, kantu algen dja matadu na Merka oji? No, ó, Jó, Jó Mendes, Jó, Jó. Bo dexa di ignoránsia, mo. Bo nu sa ta pensa na prublema di Kabu Verdi, mo. Abo Trump sa ta kore ku algen, bo dexa di prublema. Nu tene, abo ka sai kuzê ki sa kontise, mo. Abo nu sta li ta fala, ta tra pa nu odja modi ki situason pode fika midjor na Kabu Verdi. Nu ka sta li ta pintxa pa disgrasia na Kabu Verdi, nau. Nu sta ta mostra, nu sta ta mostra nos mágua, nos priokupason. Abo nton, abo ka sta xinti nada. Abo bu ka sta nporta ku nada. Pamodi na Merka ta matadu, na Xina ta matadu, abo ka sta nporta ku nada. Kes, kes algen pode diportadu pa Kabu Verdi. Asasinu di dentu kadia pode mandadu pa Kabu Verdi. Abo é si ku ta pensa, ka? Si kel algen pega-u, bu sta na un festa, nhos sta na un diskoteka, na un lugar ki el toma se mo, ki el sta ben txeradu kokaína, ki el é violentu, ki nhos tive un dizentendimentu, bu ta oi na undi bu ta para, bu ta ben na bo. Pamodi bu pode, kel algen ta sta djuntu ku bo. Es es ka sa bai di Merka, di kadia di Merka pa za podu la kadia na Kabu Verdi, nau. Es sa ta largadu la aeroportu. Fidju Zé, Zé di pikena Zé di pikena, fidju Zé di pikena Zé di pikena é kal es? Mi Zé di pikena, pikena é di mai Fidju Zé di pikena, ka? Pikena é di mai, ya Fidju Zé di pikena Xa-m odja li Di Zé ô Juzé? É fidju di Juzé di Pikena. Juzé di Pikena, axu eu. Ah, nton, kuzê ki N krê fla nhos un kuza li? Anos nu sta nun live li ki gósi li nu pode nu pode ignora. Pamodi Alex ta faze live txeu, Alex ta papia txeu, Alex ta manda bóka, Alex é kel-li, Alex é kel otu. Ah? Nhos odja li, Jó sa Jó Alex ta importa pa ben di Cabo Verde ya Nau é ka di Maio nau Aah ok Zé di Pikena N ka konxe ami N ka konxe kenha ki é Zé di Pikena mi é ka di Txada Santo António mi ka konxe kes gentis la Nton kuzê ki ta kontese anos nu sta li priokupadu Anos tudu ki sta li, Trump ka sa ben xinta li pa ben papia di Kabu Verdi. Advogadu ka sa ta ben li pa ben papia, kes advogadu di imigrason, kes tudu kuza ki sa kontise na Merka, es sa ta papia di situason li na Merka, mi sa ta papia go na Kabu Verdi. Tudu kabuverdianu ki sta li, ah, Trump é kel-li, Trump é kel-otu, Amerika é kel-li, oh, kel-li, kel-li. Não, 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 não. Anu nu ten ki pensa na Kabu Verdi. Anu nu ten ki prepara Pa nu sai mo ki nu ta recebi es situason li ku Cabo Verde, ok? Nhos obi li gente, spara un un mensagem ki es mandan gosi li. Nhos spara un un mensagem ki es mandan. Na kel-li ka ten nada a ver ku live li si li nes momentu. Pamodi sinon el ta ben tra-m di live. Nton, kuzê ki sta ta kontise? I txeu algen sta ta pensa, sta pensa ki es lives li ki N sta ta faze é nuvéla. Txeu algen sta ta odja, na Alex é fastentu, Alex é so ta manda bóka na Facebook. Por enkuantu ka txiga na bu mai, na bu pai, na bu fidju, na bu prima, na bu irma, na bu irmon, na bu mudjer ô na bo na ba pasa féria po pegadu na kel mumentu po sabe kuzê ku pode fazedu. Abo por enkuantu ka txiga na bo, tudu sta ok. Nhos imajina ki soluson ki Kabu Verdi ten po faze un i mo ki es ta fla-u un un avaliason. di triajen. Triajen ta signifika un studu di di diportadus pa Kabu Verdi. Nhos risponde-m. E oh Tony Fernandes não, nu sa ta fala gentis ka nhos foka na Alex, nu skesi Alex, Alex sta legal, Alex ka teni polícia se tras, nka teni caso na tribunal, nunka mata, nunka nbendi droga, nunka ntive problema ku justiça, nunka nba kadia, nunka, ami nsta tranquilo. Ami nta trabadja ku Universidadi di Stadu di Amérika. Ami N ten dadus tudu. Tudu pulísia ten nha dadus. Nhas dadu ma linpu. Tudu Merka ten. Trump ta ba djobe Alex, e ta atxa, el ta fla si, Nah, gaju li é un grandi indivídu. E ten un enpreza di artizanatu, el e ta el e trabadja ku kriansa na Pan Education, Africa Pan Education, Kids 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 Afric, e ta trabadja ku asosia dja trabadja ku asosiason, dja el ba várius país pa la faze prugrama di arti, dja el ba en várius stadu, dja el faze keli. Ami N tene tudu dadus, ami N tene tudu dadus, ami ami sou ok. É ka pamodi mi N sta ok ki N ka debe preokupa ku kel ki ka sta ok. É ka pamodi N sta na Mérka ki N ka pode preokupa ku Kabu Verdi. Adi Cabral Andrade, Primeira soluson ki N ta, ki N, e sa ta pidi-m soluson, ka sin? Primeira soluson ki N ta fla pa Kabu Verdi, purki txeu algen dja skrebe, ka sin? Dja N mostra tudu kes pontu. Adi pidi soluson. Primeru soluson ki N ta pidi é pa kon ki ten un triajen na diportadus. Abo bu ten ki sabe é kenha ki é kel diportadu, kuzê ki e faze na Mérka, si e sai di dentu kadia, ki krimi ki e kumete. Bu ten ki studa kel algen ki sa ta ba pa Kabu Verdi. Abo bu ka pode resebe un diportadu sen bu sabe kantu algen ki el mata ô kantu algen ki el viola, kantu droga, tenpu ta bende droga ki e ten, kantu tudu. Abo ten ki sabe kual é se situason individualmenti di kada un diportadu. Agora, ten kel ki ta bai ilegal tanben, ki atxadu pamodi sta na trabadju, ô pamodi e bu e faze kuza ku kri e e e e dadji na se fidju. Pur izénplu, bu ta dadji na bu fidju, bu fidju ta para ospital ô ta para ta ta para bloku, pur izénplu, ka N ka ta dizeja ningen. Bu fidju ta para. Abo, es ta manda-u pamodi, pur izénplu, bu faze kel-la na bu fidju, ka? Abo, óki txiga Kabu Verdi, pulísia ten ki sabe pamodi ku bu ba Kabu Verdi. Abo polícia ka pode recebeu sem tem um ficha di bo. Bo tudo alguém tem ki tem se ficha. Kel é primeiro passo ki hora ki alguém txiga la. Agora, no, ma no nu tem ki pensa go kuze ki governo di Cabo Verde dibi prepara. Ami nta atxa na nha ponto, kel é pa cabo verdianos, governo di Cabo Verde. Es tem ki kria um departamento dentro di polícia ki é ka fronteira. Fronteira é, é imigrason, ka? Fronteira é na undi ki ta kuida di imigrason, di entrada e saída, ka? Ma bo bu ten ki ten go un departamentu dentru del ki é pa trabadja ku modi ki kes algen ta ser enkaminhadu. É ka só ba faze foto, poi dedu na print e kaba bu largal dentu di aeroportu. Nau. Kel-li bu ka pode faze. Ah, es sta dodu, es ta mata algen. Kalma, no, kalma, bai diportadu sin. Es sta dodu, no, para, nhos obi kuzê N sta fla nhos. I dispôs, abo bu ten ki ten un spasu di rasebe diportadu. Purki tudu diportadu ka ten, ka sta na mésmu kategoria. Ten diportadu ki nunka mata, nunka roba, nunka faze kel-li, sô ki tevi otus prubléma. Ten diportadu ki ten prubléma, traumas, ki ten prublémas mental. É ka sô di krimi, nau. Abo ten, ten algen ki ta ba dipreson, ki ta sufri di várius prubléma. Bo bu ten, ami N ka sa ta odja na Kabu Verdi, nos kabuverdianu nu ka sta priparadu pa txeu kuza, ma nu ten ki ta, nu ten ki kumesa pripara. Abo bu tene un, bu tene un, un família ki, pur izénplu, Pur izénplu, un algen ki se mudjer, el pega se mudjer ta pô-l kornu, el da tiru, má ka móre, ka? Ael é ka kriminozu nau, el kumete un krimi gó, má ael kantu el ta faze kel ason la, el faze un ason diskontroladu, el é ka krimi, si bai atxa-l, ba bo bu ka pode ten pistola si bu ka ten lisénsa li na Mérka. Djentis, é un monti di prubléma ki nu ten ki analiza li. Abo bu ten ki konxe ki simenti ku sa ta planta na bu terenu. Abo ka pode poi simenti sen bu sabe kuzê ku sa planta. Ka ten un agrikultor ki ta planta sen el sabe kuzê. Nton, kuzê ki ta pensa? Bu sa ta pensa so bo ki sta odja kel situason li. Oh, oh, Jó Mendes, please, bo é so, bo é so trapadja. Ah, Jó. Abo é so trapadja ma dexa di kela ma bu sa ta fala li traze opinion traze soluson ka bu preokupa no. Abo li, N sta preokupadu ku bu mai, N sta preokupadu ku bu pai, N sta preokupadu ku bu primu, N sta preokupadu ku bu vizinhu, N sta preokupadu ku bu amigu, N sta preokupadu ku nha família, ku nha irmon, ku nha primu, ku nha subrinhu. Nu sta preokupadu nos tudu li. Nos tudu sta preokupadu. Li é ka mi ki sta más preokupadu ku bo, bo sta más preokupadu ku mi. Pamodi abo bu ta pensa sin, N ten ki pensa moda bo. Abo bu ka krê pa papia kel-li, ningen ka ta papia. Nau, abo bu ta da bu kontributu. Abo, si bu ka krê da kontributu, ka bu da. Si po bu sta li na live ta tadja algen, ka bu sta. Modi men? Abo li nos tudu sta preokupadu. Abo ora ki podu un bomba ki spludi un kaza nteru, ki nu ta ben txora go pa nen fla, ah nha jenti, e kel gaju e preokupa ku e, e, ah, na, N ka sta ben perde tenpu ku bo. N ka sta ben perde tenpu ku bo, N ka sta ben perde tenpu ku bo. Perde tenpu ku bo dja é dimas. Perde tenpu ku bo é dimas. Ok, perde tempo ku bo é dimas. Djan bo, djan, djan kick him. El é ka sa ta obi djan, ka ten nada faze kel. Djan, djan pol outside di thing. El ka, el é, el é ka sa ta ntende, el ka kre, el é sa ben briga. El ta ba faze otu página, el ta torna ben, el ta torna ben. Nhos pai es ta odja. El ta faze otu, entraba el, entral di, di G, JG, gosi el ben ku JO. Jó. El ta torna ben ku JA. Mendes. Ai es ta odja, ta ben entra ku mesmu koisa. Kuzê ki nu sta na el sini, gentis? Kuzê ki sta na el sini? É un situason gravíssimu. I dispôs, nu ten kaza para todos. Ka? Nu ten kaza para todos. Será ki kes kaza para todos sta priparadu pa resebe algen? Gentis, nhos responde-m, Kaza para todos sta priparadu pa resebe algen? E tene kama, e tene fogon. Abo ka pode tene so kaza, u txiga u bota algen dentu di kaza. I kes kaza para todos ki sta la, kual é projetu ki guvernu tene kel? Ha? Abo ora ku resebe algen na kaza para todos, kes algen sa fika donu di kaza para todos, pamodi es ka ten kau di bai. Txen, nhos risponde-m, nhos risponde-m li, nhos risponde-m li, nhos risponde-m pa N pode ntende es situason li. Ó Jó, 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 Jó Mendes, please, mo, para, mo, dexa algen livri, mo, abo tudu algen é livri, mo, dexa di inosentésa. Djentis, nhos kuida di Jó, tudu algen, tudu algen ki sta li, ma sa ta kre tra-m foku di mensajen, nhos papia ku el, nhos papia ku Jó, tudu mundu da riba del pa papia ku el, pa kalma-l. Ok asi nu ta fika ta kontinua ta faze live nhos kuida di jó ponto ok ma tudu algen ta pidi nhos dizimola nhos kuida del ok nhos odja un situason li abora ku poi un algen na kaza para todos pa resebe i diportadu abo dispos go na undi ku ta metel kel kaza para todos el ta fika la ka el sa mora la El é ka ten kaza, el é bai di Merka, el é ka ten spasu, família ka ten kondisons di resebe-l, otu é kriminozu, é asasinu. Djentis, nhos risponde-m nhos tudu ki sta li, nhos risponde-m, é asasinu, é trafikanti, é kel-li, é, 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 é li, nhos odja li, djentis, nhos risponde-m kel-li, favor. El, modi ki bu ta panha un diportadu un avion di diportadu ô un 15 diportadu família ku prezu ku tudu misturadu pa bu mete-s tudu na mésmu lugar. Óra ku pô-s la bu ten ki ten kama, bu ten ki ten fogon, bu ten ki ten méza, bu ten ki ten kondisons. Agora kuzê ki ta kontise gó? Aes es ta mora la pa sénpri? Kual é otu prusésu? Es ten trabadju? Es ten un saláriu? Modi ki es ta lava ropa, es ta paga agua, es ta paga lus, es ta paga kumida, es ka ta trabadja, es bai di Merka. Nhos risponde-m a es ku ses prubléma, frustrason. Nu poi nos tudu na lugar di un algen ki é diportadu. Nu poi na se lugar. El ta txiga dentu di Kabu Verdi, El ka ten un apoiu di família. El e dexa família tudu na stranjeru. Kel família ki sta na Kabu Verdi, otu é la Fogu, otu é la Brava, otu é la Mai, otu é la São Vicente, otu é la Santo Antão, otu é la São Nicolau, otu é la Boa Vista, otu é kada un é di un ilha, ka? Aes es ta ba avion ta xinta na praia. Modi ki el ta sai di praia pa el ba pa se família fóra di kau si é el sin ki el txiga na undi el ta ba fika? Modi ki el ten kaminhadu? Modi ki el ta ba kel tratamentu? El dja el ten un prubléma mental. El tene un prubléma gravi. El tene un prubléma gravi purki el ka sta na se rialidadi, el ka sta na se spasu di konfortu. El sta na un país pobri, un país di mizéria, un país ki tudu algen sta tormentadu, ningen ka ten tenpu pa ningen na Kabu Verdi. Na Kabu Verdi, el, xa-m fla nhos un kuza li, ningen na Kabu Verdi ka sta priparadu pa resebe ningen ku se prubléma, pamodi algen ki sta la tene más prubléma ki ken ki sta ta bai. Tudu algen kre sai di Kabu Verdi. Abo ora ki bu txiga ten diskriminason. Abo dja ta fika ku un kuza dentu testa ki é nomi si abo é diportadu, rapatiadu. Nhos obi li, abo é diportadu, rapatiadu ku uma simbulu dentu testa. Bu ta ba Bu ta sai na rua, tudu algen ta odja-u, ta djobe-u, bu ta ba paranoia, bu sabe? Sai na rua go bo ka ten kau di fika. Ma N sa fla-u, abo sta na kaza para todos, dja pode diportadu txiga, ma bo diportadu, bu nu ka sabe kantu diportadu ki nu sta rasebe na Kabu Verdi. Abo é li ki sta prubléma. Nu ka ten un dadu izatu di kantu algen ki sta ta ba resebedu na Kabu Verdi. Es responde-m, Djentis, nu ka tene dadus izatu di modi ki es diportason sta ba ser, nen Trump inda ka, ka, abo inda es koiza li inda nu ka odja nada nau. Abo é 4 dia ki Trump ten. Oji é 20, 25, 5 dia, xinta dia 20. Dispôs di ki Trump sai e anunsia tudu kes kuza li, ma ajenda dja sta fetu. Pa Brasília é mandadu un xis, kel otu é mandadu. Gosi ta ben prokuradu, gosi gosi ta ben fazedu tudu kes tudu. Kes ki sta na kadia, tudu ten ki bai. Tudu kes algen ki sta na tudu lugar ten ki ba fazedu un levantamentu. E, eli e ta kusta bilhons di dóla pa konsigi tra tudu kes diportadus ki sta na lista pa sai. É más di ka se kantu milhons di diportadu ki sta ben tradu. É kantu ki é númeru di Kabu Verdi? Nu ka ten dadus. Nu ka ten dadu. Nu ka se kantu kabuverdianu ki sta ben diportadu. Kel ki sta na lista, i talvês tanbê pode ben ti kel ki kel ki ka sta na lista ki ba buskadu algen ô ki ka atxadu, ki atxadu kel otu ilegal ki pamodi algun koza i tal, e pode pegadu e podu tanbê na lista e metedu. Anos nu ka sabe evoluson des kuza li. Agora go, Kabu Verdi go, mo ki ta sta priparadu go? Sima N fla nhos, kel é tristi ma Trump e ka sta brinka. Nhos odja un koza li, abo bu ten ki ten spasu na Kabu Verdi, bu ten ki ten alimentason, bu ten ki ten kes kondisons ijieniku, bu ten ki ten transporti pa transporta-s, pamodi es ka sta fika atoa dentu di Kabu Verdi sen kuza di transporti. Es ten ki ten un akonpanhamentu, es ten ki ten sirvisus a volta pa pudi kontrola. Bo ten ki ten kontrola, bo ka pudi panha un kaza para todos pa un mintxi tudu di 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 diportadu o djuntu ku algen ki é moradoris ki ta mora la pa bu panha un algen ki ben di Merka bu txiga bu mete-l na bu txiga bu mete-l na bu mete-l na kuza ah bu txiga bu mete-l na na djuntu ku populason ta vive bu ka pode faze kela abo ka sabe kenha ki bu resebe Abo ningen na Kabu Verdi ka kre ba more djuntu ku algen ki diportadu di Merka ki abo otu ta bai xeiu tatuajen, ki é na kadia, ki é trafikanti, ki é matador, ki é violador, ki é bo ka sa ta poi un algen ba more djuntu ku bo, bo ka sabe kenha ki é bu vizinha, bo ka sabe kenha. Nhos sa ta odja, nhos sa ta odja tudu kes bo tudu keli, tudu keli é un prusesu ki sta pa pa dizenrola. Quer dizer, si ami era un pulísia amerikanu ô ami era un, un, un diputadu ô ami era un ministru ki sa ta papiaba tudu nhos ta fla sin, oh, di faktu Alex ten razon. Nhos obi li, u ki N sa fala ku nhos é más di ki Ulisses, é más di ki Zé Maria Neves, é más di ki pulísias na Kabu Verdi, é más. Porque ami N sta fokadu na faze live há muitu ténpu. Nton, N ta dizenvolve un ária mental na kel prusésu li. Ami nhos ka tenta diskuti di kadera di mudjer, nhos ka tenta briga. Mi N ka ta jogu Benfika-Portu, N ka ten ténpu. Mi N ka ten ténpu kes disparati li. N ka ten, djentis, N ka ten ténpu. Ami nha vida é fokadu. Ami nen kamizola N ka ten. Ok? Ami é fokadu na kel-li, nhas lives é kel-li. Duranti muitu ténpus, ka? Nton, kuzê ki ta faze? N dizenvolve, N ta krexe. Ami dja N sta, dja N sta ku un, ku un maturidadi di u ki ami N ta pâpia del, ki tudu kes algen ki ta fazeba live fitxa. Nhos repara, es, es sta ben, es ta bai, es sta ben, es ta bai, es sta ben, es ta bai. Alex sénpri ta sta li. Nhos ka odja? Algen ta fla, bo ka ten nada faze. Kel-li N ka ten nada faze. Mi N ka ten ténpu di sa ta diskuti kes kuza ki nhos ta diskuti, ka? I nton, kuzê ki N krê fla nhos li, muitu inportanti, kes diportadu ten un konsekuénsia gravi pa Kabu Verdi. É ka sô di dinheru ki kortadu fundu, nau. Kel, kel, kel pakoti di Millennium Challenge i Millennium Challenge Account ki foi paradu, konjeladu, ki Trump fla ka ten apoiu sternu. Kabu Verdi sa ta ben entra nun situason kritiku. Nu ka sabe dimenson e modi. Si Kabu Verdi sta pior gosi li, ku es situason li e ta piora mas. Será ki pulitikus sa ta para pa xinta pa es ba parlamentu pa es diskuti kual e soluson? Kel-li ki kon ami N ta pidi pa guvernu di Kabu Verdi, pa Ulisses Correia Silva, pa. Txeu é mensaji ki ben. Nhos para di gentis. Nhos para di N djobe un kuza di. Mandadu un kuza muitu inpurtanti gosi li. So pa N djobe na mensaji. Kel gaju, nhos obi mensaji ki mandadu. Kel gaju ki matadu es madrugada li na Kabu Verdi. Ma kel é pa live manhan ki N ta faze live del. A 2 anu es tinha matadu se irmon. Di 20 i tal anu. Es mataba se irmon a 2 anu antis. Oji es mata-l. Nhos odja. Ses 2 irmon sta na kadia 20, di dia 23 ki pasa. Se 2 irmon sta na ki, ba, se 2 irmon sta, sta di kadia Sa di kadia dia 23 ki pasa li. Se dos irmon dja ba kadia dia 23 li ki pasa. Ael é matadu, se dos se irmon dja matadu a dos anu atras. A a dos anu atras es mata se irmon, es matal oji na dia 23 di 23, oji 25, a dos dia se dos irmon ba kadia. Nhos odja un stória tristi ki pasa. Kes. Nhos odja un situason. Agora, kel-li é pa vídiu di manhan. Kel-li é pa vídiu di manhan ki N ta ben pâpia. Ami, nha kiston li sin li é kel diportason. Modi ki Kabu Verdi, Son Visenti tene kondisons di rasebe diportadu? Família tene kondisons na Son Visenti? Família tene kondisons na Fogu? Nhos imajina, Fogu ten un monti di algen ki sta na kadia di Fogu, jovens, fidjus, jovens di Fogu na kadia, trafikanti, rapaz ki é da tiru, rapaz ki é mata, koizas tristi di odja, ki é pegadu ku ta bende kokaína, dja pegadu ta bende i eruína. Fetanol, kes rapaz ki é pegadu, rapaz ku pistola, rapaz violentu, mudjer na meiu, tudu kuza. Kes amor ku sta ba para Kabu Verdi. Nhos akredita. Pamodi es ka, es ka pode sta dentu di Merka. Merka ka sabe aguenta-s dentu di kadia. É na undi ki es ta bai, es é di Fogu, família di Fogu. É na undi ki es ta fika, é na Fogu. Fogu tene kondisons di resebe-s. Nhos responde-m. Na Brava, Brava tene kondisons di resebe-s? Nhos responde-m. Abo si anos na praia nu ka tene kondisons konta más go na Fogu, na Brava, na kes otus ilhas la, na Mai. Alén ki algen di Mai, Mai ka ten mutu kes di nau. Pa Mai ka ten mutu imigranti di na Merka. Agora, kel-li é un ajenda du futuru, nau Alex? Se irmon Dja sai Ah, se irmon dja sai dia 23 Sai 23 Se irmon sai 23 di kadia El é matadu onti N ka ntende ben N ka ntende ben pamodi nha odju sa N ka tene okus Xa-m Se dos irmon. Sa, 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 sai, es poi sa. Se dos irmon sai di kadia dia 23, ontonti, oji, ael e matadu. Agora, ken ki matal, ses dos irmon ten ki ba mata, ten ki ba mata, ten ki ba, ten ki ba, ten ki ba vinga. Ka sin? Nton, kel-li é situason ki sta déntu di Kabu Verdi sen diportason. Agora, kes diportadus ki sta déntu kadia mandadu pa Kabu Verdi, é kuzê ki Kabu Verdi sta faze ku es? Kes ki sta la ka ten nada di faze ku es, agora nhos imajina go kes go kel pamodi diportason gosi li é un diportason masiva ki sta ben fazedu. É tudu país du mundu ki tene algen pa diporta ten ki bai pa tras. Nhos ka sa ta pensa na Kabu Verdi. Nhos sa ta pensa na kes família ki sta na na Mérka, na kes kriansa ki ta siparadu di mai ku pai. Nhos ka sa ta pensa ku kabésa nau. Nhos ka sa ta pensa na kuzê ki sta ba resebe la na Kabu Verdi. Nhos ka sa ta pensa kuzê ki sta entra Kabu Verdi. Evidenti, abo si sa tradu di Kabu di Merka é kel é lei. Agora, agora na Kabu Verdi go kuzê ki sa kuzê ki sa fazedu pa es? Djentis, N ta para pa li porque foi un bon konversa, un bon tema inpurtanti porque nu ka fala di lei porque nu ka ta intende di lei, N tene advogadu ta ben pa nha live. Maior priokupason, Alex Guerra sta ben kumesa dentu di zona kel en triste pa odja. Kel é Tony pamodi un irmon matadu 2 anu, oji é matadu mas un, kel otu sai di kadia, se 2 irmon sai di kadia ontonti, ago nhos odja kuzê ki sta ben kontise. Ma nu dexa kela pa la pamodi kela é pa live manhan. Cabo Verde si ka to Alex kel filme di 2004 2005 e torna ripiti capital infernal torna ripiti capital infernal e nsa ta odja situason mo sa ta bai Es diportason ki sa ta ben ten pamodi kes kabuverdianu ki sta dentu di kadia, asasinus, trafikanti di droga y violadores, pidófalus, tudu kes ki kontese, abuzadoris di mudjeris, kes ki ta violensia duméstika, kes algen ki komete kes grandi ki roba, kes ki sta monti dentu di kadia ka ki sta na lista di ba pa diportason e tudu pa Kabu Verdi. Es es ka ten tadju. Es es sai di kadia pa Kabu Verdi, es sta largadu dentu di Kabu Verdi livri. Dja nhos obi gente, é muito importante, é muitíssimo importante nu toma atenson. Nhos obi, é muitíssimo importante nu toma atenson a es situason li pamodi kuzê ki sa ta ben kontise, kuzê ki sa ta ben kontise dja nu odja-l realidadi kuzê ki sa ben kontise. Nu kumesa pensa na Kabu Verdi, ka nu ben pensa na kenha ki sta na Merka nau. Merka sa faze se trabadju pa Merka. America first and America great again. Kel-li ki é objetivu di Merka. Nhos sa ta obi? America first and America great again. Si nu ka pensa kel-li, nhos skese. Pamodi Amérika sa faze se trabadju. Ago ki trabadju ki Kabu Verdi sa ta faze? Ka nhos ben txora li, kes algen ta faze vídiu ta manda boka di di ICE sa ta ben, pulísias di kel-li, kel otu, mas kel otu sa ben buska-u, imigrason, kel-li, kel-la, ah kel-li, kel-la, bu ta pegadu na rua, ô ka pode ba loja, ô kel-li, kel-la, kel-li, é ka kel-li nau. Nu ten ki pensa na nos téra. Kuzê ki sta na nos téra, kuzê ki sta ta ba resebedu. É la ki é prubléma. Por enkuantu bu sta déntu di Mérka, bu sta trankuilu. Prubléma é óra ki txiga la. Prubléma ka sta tra algen di li nau. Tra algen di li bu ta tra, akabou. Agora go la, la pa tras la, la Kabu Verdi. É la ki sta tudu kiston. Nhos para, nhos rifleti, nhos analiza konsekuensia. Purki si Kabu Verdi sta pior, agora ki sta ben pior. Nhos sta ta ntende? Nhos sta ta pensa na Merka. Merka sta fika midjor, Kabu Verdi sta ba pior. Nhos sta ntende? I já já tanben i Europa i Union Europeia ta ben toma se midida. Já já. Fransa, Holanda, Inglaterra, Suécia, Suíça, Dinamarca, tudu kes país la ta ben toma ses medida. Se Noruega é fitxadu, Dinamarca é fitxadu, tudu kes é fitxadu, ma es ta ben pertal, Suíça, tudu es, es ta ben pertal. Es ka kre más imigranti. I dispôs kuzê ki sta ben kontise? Algen dentu di Purtugal ki sta ilegal, kantu kabuverdianu ki sta ilegal dentu di Purtugal? Nhos responde-m. Kantu kabuverdianu ki sta ilegal dentu di Purtugal? Na Fransa? Nhos responde-m. Situason é tristi. Kantu kabuverdianu ki sta dentu di Purtugal na kadia? Nhos responde-m. Bu ta ba kadia na Purtugal bu ta atxa un monti kabuverdianu na kadia. É pamodi trafiku di droga, é pamodi asaltu. É koiza tristi di odja, gentis. Tudu kela é moku pa Kabu Verdi. Di undi bu ben é di la ku ta bai. Purtuges ka sa ba fika ku kes bandidu, ker dizer, kes pesoas ki ta kumete krimi ki sta dentu di Purtugal. Ha? Tanbe na Merka, tanbe es ka sa ta ben fika ku algen dentu di Merka ki ta sta dentu di kadia pa es da kafe, almosu, jantar, ki é kriminozu, ki ka sa ta da ninhun kontributu pa kresimentu di ekonomia di Merka, ki é sô prujuizu ki sta ta da Merka. Nton, é kel-li ki sta ben kontise. Tanbê na Olanda, tanbê kel ki sta ilegal ô u ki for, sa pensa ka ten más imigrason. Kel ki sta na Fransa tanbê é o mesma koiza, é na tudu lugar. Es kuza li é a sériu, é ka brinkadera nau, é ka nuvela nau, é ka ben faze vídiu pa ben fika di bazofa pamodi abo é intilijenti, abo é bazofa, abo é bunitu, abo é bazofa, abo é bunitu, abo bu konxe, bu studa lei, bu sabe kel-li, bu sabe kel-la, é ka kel-li nau. La Kabu Verdi, si sta mizéria, Si entra mas 2 mil algen, ku xis ki sai di kadia, mas di 500 ki sai di kadia, ku kriminalidadi na ses kabesa, é prublema la. É konsekuensia gravi. Pur isu ki N ta fla gentis, nu uza kabesa. N ta para pa li, oji kel-li ta faze-m 5 live. Kal di es di nhos ki manda-m un kontributu pa juda-m oji? Nha ténpu ki N poi nhos paga pa el? Nau. Oji un sinhor txoma-m el fla-m, Alex, oji N ta fika kontenti pamodi N tene monti live pa N odja. El fla, el ta xinta, el ta xinta, el ta odja moku di live. Ten un ki txoma-m, Alex, oji ki live ki é pa N odja? Sabi! Pamodi oji el ta kume, el ta xinta riba di kama, el ku se mudjer, es ta odja live, ti fin, es ta ba otu live, es ta fika ta vizinhu, es ta odja. Otu volta N ta manda-u 20 dóla. Ah, ah, pa André, kel-li é sábi. Eli, dentu di kel friu li, dentu di kaza kenti ku bu mudjer, ku bu maridu, ki es da bon fartu ki nhos sta detadu na kama go, ku otu ta poi otu. Eli, xa pa nhos un koza li. N ba Nova York. N ba Nova York, é ka sô Nova York, ma N sa ba go. N ba Nova York. Nova York nau, New Jersey. E mora Nova York, ma é na New Jersey, es é pegadu. E é ka sô la, N ba na otu kaza tanbê, di na Massachusetts. N bai, gaju, N txiga N entra se kaza, N ba leba-l un inkumenda pa e kunpra uns umas koizas, arti grandi. N leba, purki N ten ki poi na karu pa N leba kuadru grandi. Kantu N bai, e txiga e pô-m entra se kaza. El fla-m, Alex, N krê mostra-u un kuza. N fla-l, Kuzê? El fla sin, Bu krê odja mô ki nu ta odja-u, mi ku nha mudjer? N fla-l, Mostra-m modi ki nhos ta odja-m. El ten un tilivizon más grandi di ki kel kuadru li. Uma tilivizon grandi, kuazi un paredi di tilivizon. El txiga, el pega ku telekumandu, el txiga, el tak, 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 el pô-m na uma tilivizon. El fla sin, Tudu bês ki nu ben di trabadju, nu ta ben xinta go, ki es ka kume, El ta xinti el ku se mudjer gosta, es ta poi go kel uma ekran, es ta odja nha live ki ta sta gravadu. Es ta pô-l na tilivizon. El ta xinta gó, el ta xinta gó, es ta odja-l gó, el fla si, Mo, kantu N odja kel uma imajen, N fla, Ave Maria. Ma da-m gana pergunta-s, N fla si, Kantu nhos ta paga-m pa nhos ta odja-m tudu dia? Nunka nhos ka ta paga-m. Bu ta paga-m? Kel é un pergunta ki N ta faze-u. I kes algen ki ten raiva di mi, N ka sabe kuzê ki es ta faze na nha live. Es ta ben nha live sô pa sô pa es poi ses kurason kapaz di spludi. Pa kê, mo? Abo si bu ka gosta di Alex, abo ka abo ta ben abo ta inxinta, bu ta inxinta un óra, duas óra, asves pa bu fika xatiadu na live, mo. Dizimola, man. Ka nhos faze kela nau, pode da ataki, si da AVC ou pode more. Bu sabe, txeu algen toma vasina, ka sin? Txeu algen toma vasina, se kurason sta fraku, dizimola, si bu ka ta pode guenta nha live, ka bu poi bu kabesa na prigu, bu pode more dentu di bu kaza, frenti di nha live. Bu ka ta ten, bu, é pamodi é dimás, é karagadu. Si abo bu ka kre transformason, ka bu odja nha live. Pamodi bu ta duense, bu ta fika duenti. N ta pô-u ta deta tormentadu, iritadu, xatiadu, ma un mos la Holanda. E txoma-m e fla-m si, Odja li, nhos odja un situason. E fla-m si li, Si bu fla nha nomi na live, N ta toma avion, N ta mata-u la Merka. N pega, N fitxa-l tilifoni, N blokia-l, N tra-l di nha lista di un bes. N ka kre sabe del nunka mas. N fla sin, kel-li é kapaz di móre. Di manera ki e manda-m mensajen na tilifoni, N xinti péna di el, N fika tristi, N fla, Nha jenti, nunka N odja-l na nha vida, nunka nu pâpia, nunka N debe-l, nunka e debe-m, mi nunka, mi nen ka sabe di kenha própi. Má e fla, E ta ben mata-m li Merka, pamodi kanpanha di korpu di lixu ku Francisco. É sima kel tanben di prizidenti di Kanbra di Fogu, ah, Pa aguenta bu Alex pa aguenta bu live tem ki tem tração na 4 roda Jó nu, nu entra na Jó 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 Mendes Jó bu tene tração 4 roda ou é bo bu tem ki tem bu tem ki ser 8 cilindro ah se bu kre tem 16 cilindro é midjor bu ta multiplikal pa 2 pamodi lives di keli tene politico ka ta durmi Abo nu tene sta pulitiku ta deta ta pensa ta fla mo ki nu ta faze pa nu para kel mos la. Anhos pensa é brinkadera? Sta algen ki sa ta deta ka ta konsigi durmi pamodi dja el odja mama ta rinkadu di boka. Anhos pensa pamodi kel prugrama di prugrama di brinkadera? Sta ti algen dja kustuma ba para ospital duenti, ma nu ka ta sabe pamodi ka ta fladu. Pamodi é tantu nervu ta subi-l, é ta nerva. N ta konselha tudu algen, si bu ka ta aguenta sta na nha live, si bu ben briga ku mi, bu sta briga ku bu kabesa. Abo bu ta kore tras di ventu, bu sta perde tenpu. Kuzê ki N ta fla-u? Toma bu xá. Bu toma kalmanti, bu xinta, bu odja nha live. Asi bu ta fika trankuilu. Agora, si bu bebe kafe, pa bu pa bu ataka-m, bu ta da, bu ta, bu nen durmi bu ka ta durmi. Pamodi el é ki sta fala verdadi, a verdade nos libertará. Mi N ka ta kunpradu. N sabe, N ka ta manipuladu. Políticos ten, é ka políticos só di MPD não. Kes bandidos ki nu ten, mo ten bandido dentro di PAICV, sta bandidon dentro di PAICV. Pamodi nes kampanha di Francisco, N apoia Francisco, ma N ta akredita na Francisco, ka? Sta kes pilon di bandido dentro di PAICV ki ka sta durmi noti. Gente, ka sta durmi. Sta bandido dentro di PAICV. N tene el tormentadu, nhos sabe pamodi? Pamodi verdadi é koza más inportanti ki izisti na vida di un ser umanu. Nu ten ki kaba ku kes koruptu la. Sa koruptu na MPD, sa koruptu na PICB. Nu ten ki kaba kes. Nu ten ki linpa-s moku. Ami N ta móre gosi li, algen ta fika ku mi na kabésa. Es ta fla sin, Kel môs, kel Alex ki móre, Kela nu ka ta skese nunka mas. Inda na bedjisi bu ta fla mos nu tene sodadi di kel mos. Bu ta fika ku kel na kabesa. Se pamodi? Pamodi é un revoluson ki nu sta nel. É un transformason ki nu sta nel. É num metamorfose ki nu sta nel. Imajina, ami N ka diputadu, N ka ministru, N ka primeru-ministru, N ka prizidenti di repúblika, N ka ten, ami N ka ningen, ami é moda bo, ami é povu, ami é moda bo. Ma ta da, ta da dor di kabesa. Nhos ka odja? Kel é pior, N ten más influénsia di ki Zé Maria Neves, N ten ma Eli vá com Deus Oli moli si ka kudadu ta due si N tene mas puder di ki Zé Maria Neves El é presidente da república ma N ten ma puder ki el N ten ma puder di ki Ulisses N ten ma puder di ki Olavo Puder di ki tudu diputadu dentu parlamentu Ma es tudu es ta vive a kusta di stadu di Kabu Verdi Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? E Francisco sa ta ben ganha Presidente di paicv e Primeiro Ministro di Cabo Verde. Serteza absoluta. Nos tudo ta djunta, nu ta pô-l la di riba. Nos tudo ki sta li nu ten ki djunta pa nu poi Francisco la di riba. Pamodi é único homi ki ta salva Cabo Verde di es tudo es krizi ki Cabo Verde sa ta vive é só ku Francisco Carvalho. Manhan N ten un live ki é ku sobri kel krimi N ta ben N ta ben konpila pamodi N ten ki ba studa N ten ki ba studa live abo é konvensidu dimas no ó Joy kel-li konvensidu ma dexa di kre é konvikson abo ki dia ki bu ta planta mangi bu ta pensa ma bu sa kume sinbron ka ten di mangi nunka ka ta da sinbron É pur isu, mi N sabe ke mi é manki, ma mi N ka sinbon. Si abo bu sta konfuzu si abo é sinbon ô banana, é bu prubléma. José iritau. Kuidadu, dja N fla pa bu poi 4 roda, trason 4 roda, ki es fla pa bu ten. Bu sa ta odja? Sinon N ta da bal. Ago kuzê ki N kre fla nhos, manhan ta ten un live ki é sobri kel kel gaju ki matadu oji. i na na kelen ki N ta ben entra, N ta ben ten komunikason pa N ten más informason, pa N sabe, pa nu pode papia es prubléma di kriminalidadi juvinil na Kabu Verdi. Purki é un trabadju di tudu i todus. I sugunda-fera N ten un live ku 3 imigranti ki sta na Purtugal i na na i Suísa i na mas un na un otu país sin, ki sta ta ben tudu 3 pa live pa nu ben fala sobri Francisco Carvalho, es é tudu militantis di PAICV. Nton, nu tene un movimentu forti. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, kada un di nhos, es movimentu Francisco Carvalho li é skluzividadi pa el. Si bu ta gosta di Francisco, é nes kanal li ku ta bebe Francisco, bu ta kume Francisco, bu ta badja ku Francisco, bu ta deta ku Francisco, nu ta nu ta sunha ku Francisco. Nu ten speransa ku Francisco. É li ki nu ta alimenta, é li ki nu ta uni, é li ki nos é más forti. Viva Francisco Carvalho! Tudu algen da un dedu pa altura pa Francisco Carvalho. Manhan ka nhos perde live, ok? Francisco Carvalho la di riba. Thank you, thank you. Un beju grandi. Dja N kansa. Ti odju dja kre ti. Dja N kansa li. Ma dinheru nen sinal. Dor na kosta, Bitori trabadja txeu, Alex trabadja txeu, txeu dimas. Dor na kosta, ai, e sima N tene dor na kosta go. N ten prubléma na kosta, N xinti-l gosi li. Dinheru nen sinal, na bika. Jó, pa bu faze kes live li, bu ten ki sta na bika. Pamodi rapaz ki tene dinheru ki ta faze live, es ka ta perde tempu. Gente, já vou ver isso cozinha. E rapaz, e pode casca nhos xatia não, mas eu tô Queria também para rapaz que tá fazendo live. Mas eu que nhos xatia, para ninguém que xatia. Rapaz ta faze live só pa ganha dinheru E si ka ten dinheru, rapaz, otus sta xeiu di dinheru Es ta fla, ami N ka ten tenpu, Alex, Alex é dodu Alex é dodu, Alex ta faze live sen ganha dinheru Agora, moça, agora ta faze live sen ganha dinheru, Alex, abo é tristi propi Ok, dexa ku nha tristeza, ok Nton txau txau, un beju grandi. Jó, manhan entra live, dja bu obi Jó? N ta sperau manhan i N ta ta N ta ta moldau, N ta ta pou lanpida ti ku ta entra kaminhu. Jó, ko fadiga nau, N ta fazeu el di grasa. Dja obi Jó? Jó oji, oji, oji Jó ka ta durmi. Jó, é di grasa. N ta faze un terapia li, ok? Txau, txau, gentis. Dja N bai pamodi N ka pode aguenta más. Txau, txau, Deus ku nos. Txau, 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 txau.